Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le chehˇ sha chehˇ-aw leh naˍ, สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับ Yaꞈ nyi chi teˇ pawˆ hk'e ngaˬ hui shaˉ tiꞈ suꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo le, ceuˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tehˬ taˇ leh, saˍ laꞈ ga paˍ tehˬ taˇ ve htaꞈ g'a ga ha lehˬ piˇ laˬ ve yoˬ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le. ในวันนี้ก็ได้มาร่วมแสดงความยินดีกับพิธีแต่งตั้งศิษยาภิบาลและผู้ช่วยศิษยาภิบาลครับพี่น้องครับ เทศนาและประกอบพิธีโดยศาสนาจารย์โยซุครับผม Saˍ ma Hkeˍmeˍlaˆ leh saˍ ma Muˇlaˬ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, ceˇ caˬ chi ve awˬ hk'aw lo ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ te yuˬ leh, ceˇ caˬ saˍ laꞈ ve ผู้ช่วย, ceˇ caˬ saˍ laꞈ ga paˍ te yuˬ. Ngaˬ yawˇ hk'a shuˍ shuˍ a shaꞈ teꞈ leh shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ yoˬ. หลังจากเสร็จพิธีในโบสถ์ก็พี่น้องก็ได้อวยพรโดยการผ่านการจับมืออวยพรให้กับศิษยาภิบาลและผู้ช่วยศิษยาภิบาลในวันนี้ครับพี่น้องครับ Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ le, shaˉ tiꞈ suꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo le saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ cawˬ k'o, saˍ laꞈ lonˉ hawˇ ga paˍ nyiˇ g'aˇ k'awꞈ g'a-oˬ mehˍ le. Chi teˇ pawˆ le awˬ viˉ awˬ nyi-oˬ le, shaˉ tiꞈ suꞈ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo ในวันนี้พี่น้องมาร่วมยินดี มาจากหลายหลายคริสตจักรนะครับ มารวมกันในวันนี้นะครับ ทางคริสตจักรสันติสุขซึ่งเป็นเจ้าภาพนะครับ ก็ได้จัดเตรียมอาหารหนึ่งมื้อนะครับ จะได้ร่วมรับประทานอาหารด้วยกันก่อนกลับบ้านนะครับ พี่น้องครับ ในวันนี้นะครับ สันติสุข ceuˇ caˬ yawˇ hui kaꞈ เจ้าภาพ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ gu-a laˇ ve yoˬ mehˍ le. Teˇ geh caˉ htaiˍ leh tawˆ k'oꞈ-e tuˬ ve awˬ pon le, yawˇ hui kaꞈ hk'a dehꞈ gu law laˇ ve yoˬ mehˍ le. ครับ ก็ถึงเวลารับประทานอาหารกันนะครับ ก็เรียนเชิญพี่น้องมาทานด้วยกันนะครับ Caˇ tuˬ kaꞈ peh jaˇ law mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi kehˉ chaw laˬ ve htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ gu tehˬ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Caˇ laˇ-oˆ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le awˬ maˇ caˇ laˇ-oˆ le, chi teˇ hkui caˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ maw maw k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ caˬ suhˉ caˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a k'awꞈ loꞈ-e ve yoˬ le. Maˇ maw maw k'o, shaˉ tiꞈ suꞈ hk'aˆ htawˇ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ pawˆ g'a k'awꞈ la tuˬ yoˬ mehˍ le, awˬ viˉ awˬ nyi le. ขอขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมในคลิปนี้นะครับ Awˬ bon jaˇ ve yoˬ le, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le g'a ka nyi laˇ ve awˬ hk'o, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ. Teˇ pawˆ k'awꞈ mawˬ daꞈ mehˍ. บ๊ายบาย.